Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo se longx nyei, yaac hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yaac longx fih hnangv nyei. Naaiv zaang nyei waac leih maiv go jiex daaih wuov zaang. Jiex daaih wuov zaang se Singx Nzung 42 zaang. Naaiv zaang se Singx Nzung 63 zaang. Naaiv zaang mbuo yaac oix juangc jienv gorngv taux zimh lorz Tin-Hungh yaac ngorc ceng Tin-Hungh. Naaiv se yiem Singx Nzung 63 zaang da'yietv taux da'betv yiemc. Singx Nzung 63 zaang da'yietv taux da'betv yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov Yaac Fuqv Fin-Saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh aah! Meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie longc hnyouv zimh lorz meih. Yie nyei hnyouv ngorc haic meih. Yie za'gengh oix haic meih, hnangv yiem deic-bung-haanz mborngx nqaai maiv maaih wuom nyei dorngx nor. Yie yiem singx dinc buatc jiex meih, buatc meih nyei qaqv caux njang-laangc, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh se gauh longx ziangh maengc. Yie nyei nzuih ziouc oix ceng meih. Da'faanh corc maaih maengc nyei ziangh hoc yie oix ceng meih. Yie oix dengv meih nyei mengh sung yie nyei buoz daux gaux. Yie nyei hnyouv hnangv nyanc biauv yinh wuic nyei lai-hnaangx. Yie nyei nzuih yaac oix njien-youh nyei ceng meih. Yie bueix jienv coux jangx taux meih, lungh muonz zanc yaac fei-fangv taux meih, weic zuqc meih zanc-zanc tengx yie. Yie yiem meih nyei ndaatv-ndiev nyei dongh linh njien-youh nyei baaux nzung. Yie nyei hnyouv kaux wuonv meih. Meih nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv yie. Oix hoic yie nyei maengc wuov deix mienh zungv oix ndortv njiec yiem gen. Ninh mbuo oix zuqc nzuqc ndaauv daix, zuqc hieh juv betv nyanc. Mv baac hungh diex oix kaux Tin-Hungh njien-youh. Da'faanh ziangv jienv ninh houv waac nyei mienh oix ceng ninh, weic zuqc gorngv-baeqc wuov deix zungv zuqc nqapc jienv nzuih. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Yie nyei hnyouv ngaengc oix ninh, baac Ziouv hnangv jai jangx gaax jaax lorh wuom-horpc. Yie gauh hnamv jiex se kungx, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh caux yie nyei jaax gauh yie, bun yie kuh nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex se kungx, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh Naaiv zaang Ging-Sou ei mbuo bieqc hnyouv, ei ninh mbuo porv Ging-Sou nyei fin-saeng wuov deix gorngv nor, naaiv se benx Ndaawitv Hungh fiev nyei Ging-Sou aqv. Naaiv yaac benx dongh ninh yiem Yu^ndaa Deic-Bung-Huaang nyei ziangh hoc, yiem wuov deic-bung-huaang kouv nyei dorngx, nqaai nyei dorngx, leih go zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh jangx taux Tin-Hungh, jangx taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv camv haic. Ninh ziouc hnangv naaiv fiev naaiv diuh singx nzung daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Naaiv zaang Ging-Sou mbuo haih bun zoux biei ginc. Da'yietv ginc se yiem da'yietv caux da'nyeic yiemc wuov, gorngv taux ngorc lorz Tin-Hungh. Da'nyeic ginc se yiem da'faam mingh taux da'hmz, gorngv taux buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'faam ginc se yiem da'luoqc taux da'betv, gorngv taux Tin-Hungh goux. Da'feix ginc se yiem da'juov taux 11, gorngv taux Tin-Hungh tengx hingh jiex. Ndaawitv Hungh caux Tin-Hungh gorngv nyei waac se maiv zeiz hnangv yietc dauh mienh caux hungh diex gorngv waac nor. Mv baac ninh caux Tin-Hungh gorngv nyei waac se hnangv yietc dauh dorn hnamv haic ninh nyei die, yaac hnangv ninh nyei die hnamv haic ninh nyei dorn. Hnangv i dorn diex yiem wuov ndau hmien doix hmien nyei, ninh nyei dorn hnangv naaic gorngv mbuox ninh nyei die wuov nor. Yaac m'daaih hnangv meih mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, hnangv i sieqv-maac, za'gengh maa yaac hnamv haic ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv yaac za'gengh hnamv haic ninh nyei maa. Ninh mbuo i sieqv-maac ziouc yiem wuov ndau hmien doix hmien nyei. Ninh nyei sieqv ziouc hnangv naaic gorngv mbuox ninh nyei maa. Ndaawitv Hungh gorngv mbuox Tin-Hungh, Meih zoux yie nyei Tin-Hungh, yie longc hnyouv zimh lorz meih. Ninh aengx gorngv, Yie nyei hnyouv ngorc haic meih. Yie za'gengh oix haic meih, hnangv deic-bung nqaai ngorc wuom fai hnangv deic-bung nqaai ngorc mbiungc wuom wuov nor. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh hnamv mbuo nyei die, fai hnamv mbuo nyei maa, fai hnamv mbuo nyei dorn, fai hnamv mbuo nyei sieqv nor, mbuo gorngv nyei waac mbuo zungv oix gorngv longx nyei bun ninh mbuo. Mbuo haaix zanc yaac oix buatc jienv ninh mbuo nyei hmien. Mbuo haaix zanc yaac oix duqv haiz jienv ninh mbuo nyei qiex. Mbuo haaix zanc yaac oix duqv caux ninh mbuo juangc jienv dorngx yiem nor, mbuo ziouc a'hneiv, mbuo ziouc njien-youh aqv. Mv baac zoux zoux se gorngv mbuo duqv yietc aanx nor, haiz sekv-sekv wuov maiv haiz ninh mbuo nyei qiex, maiv haiz ninh mbuo yiem wuov biauv nor, mbuo ziouc haiz hnyouv mv longx, mbuo ziouc lorz ninh mbuo, naaic ninh mbuo aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo cuotv mingh ganh norm laangz, fai mingh ganh norm saengv, ninh mbuo mingh zoux ninh mbuo nyei gong. Lauh nyei, maiv gaengh taux ziangh hoc nzuonx, mbuo haiz sekv-sekv wuov, mbuo ziouc haiz zuov maiv duqv ninh nzuonx nyei ziangh hoc aqv. Mbuo ziouc oix heuc lorz ninh, oix naaic ninh. Ih zanc nyei ziangh hoc nor se da'weih hungh hec nyei lorqc. Se gorngv haaix dauh longc wuov phone nyei mienh fai มือถือ nyei mienh fai haaix dauh bieqc Facebook lo haaix nor, longc Line lo haaix nor, se maiv gunv yiem haaix ndau yaac baac, yiem naaiv lungh ndiev norm-norm dorngx zungv haih caux ninh mbuo jiu tong nyei. Cuotv liuz maaih deix doix zuqc yiem wuov lomc go nyei dorngx fai yiem wuov leih mungv go nyei dorngx fai, maiv finx borqv taux nor, cingx daaih maiv haih duqv jiu tong hnangv. Se gorngv mbuo ganh yaac benx domh mienh aqv, maaih deix nziex mbuo benx nqox janx auv janx nyei ziangh hoc fai aengx gauh gox deix nyei ziangh hoc aqv nor, mbuo corc hnamv haic mbuo nyei die, hnamv haic mbuo nyei maa, mv baac mbuo nyei hnyouv se mbuo gauh haih bun duqv nqoi deix aqv. Weic zuqc mbuo ganh benx domh mienh, mbuo ganh yaac maaih auv maaih nqox, mbuo ganh yaac aengx maaih fu'jueiv daaih aqv. Hnangv naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo leih mbuo nyei die maa mbuo gauh go deix, mv baac mbuo haih bieqc hnyouv mbuo diev duqv nyei. Maiv gunv mbuo jangx taux ninh mbuo, maiv lauh maiv lauh mbuo oix mingh mangc ninh mbuo, mv baac ndorm muonz nor mbuo gauh haih bun duqv nqoi deix. Mv baac zoux zoux mbuo buatc dauh baav gu'nguaaz, ninh mbuo za'gengh siqv haic ninh mbuo nyei domh mienh. Ninh mbuo leih maiv duqv yietc dangh ninh mbuo nyei domh mienh. Ninh mbuo nyei domh mienh mingh hitv ndeic, ninh mbuo yaac zunc dueiv nyiemv gorx haih daic nyei. Ninh mbuo nyei domh mienh mingh dangh wuov ndiev mungv maaiz ga'naaiv, ninh mbuo yaac zunc dueiv nyiemv gorx haih daic nyei. Se gorngv duqv caux jienv mingh nor, ninh mbuo ziouc longx njien-youh nzengc mi'aqv. Ninh za'gengh nzauh ninh nyei die fai ninh nyei maa camv haic. Mbuo muangx haiz Ndaawitv Hungh gorngv nyei waac se dongh naaiv aqv. Ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, yie longc hnyouv zimh lorz meih. Yie nyei hnyouv ngorc haic meih. Yie za'gengh oix meih, se hnangv deic-bung-nqaai ngorc wuom wuov nor. Ndaawitv Hungh ngorc Tin-Hungh. Ndaawitv Hungh oix nitv Tin-Hungh. Ndaawitv Hungh oix taux Tin-Hungh nyei biauv baaux nzung ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Ndaawitv Hungh ngorc Tin-Hungh, oix nitv Tin-Hungh. Ninh ziouc gorngv mbuox Tin-Hungh, Meih se yie nyei Tin-Hungh. Yie longc hnyouv zimh lorz meih. Yie ngorc haic meih. Yie oix haic meih. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo ni, se gorngv mbuo yaac ngorc Tin-Hungh, mbuo yaac longc hnyouv zimh lorz Tin-Hungh, mbuo yaac oix haic Tin-Hungh wuov nyungc nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mienh muoz-doic aac, zeiz nyei. Mbuo yaac maaih camv nyungc mbuo haih zoux daaih bun cing mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, bun cing mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei, bun cing mbuo za'gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh nyei. Da'yietv nyungc se daux gaux aqv. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv zimh lorz Tin-Hungh, se gorngv mbuo za'gengh ngorc Tin-Hungh, se gorngv mbuo za'gengh oix haic Tin-Hungh nor, mbuo ziouc haaix zanc yaac daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo haaix zanc yaac doqc mbuo nyei Ging-Sou. Se gorngv mbuo doqc liuz mbuo yaac maiv bieqc hnyouv nor, mbuo yaac haih naaic mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo yaac haih naaic mbuo nyei fin-saeng tengx porv mengh Ging-Sou nyei eix leiz bun mbuo. Naaiv bun cing gorngv mbuo za'gengh ngorc Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix hiuv Tin-Hungh, mbuo za'gengh longc hnyouv zimh lorz Tin-Hungh. Yaac maiv daan naaiv, se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv zimh lorz Tin-Hungh, mbuo za'gengh ngorc Tin-Hungh nor, norm-norm leiz-baaix aav lamh deix taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnoi, mbuo zungv jaa-ndaangc mbenc ziangx mbuo nyei sin, jaa-ndaangc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, se gorngv mbuo za'gengh ngorc Tin-Hungh nor, mbuo mingh taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, mingh taux mbuo nyei leiz-baaix dorngh dongh mbuo baaix ceng buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh wuov, mbuo za'gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv caux jienv jiu-baang doic baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aav dangv taux mbuo nyei fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc, mbuo yaac za'gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv ging jienv muangx longx fin-saeng zunh nyei waac, weic zuqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix bun ninh nyei waac yangh mbuo nyei fin-saeng daaih mbuox mbuo. Mbuo haiz fin-saeng zunh liuz nyei doz, mbuo haiz fin-saeng gorngv njaaux liuz mbuo nyei waac, mbuo ziouc dorh daaih ei jienv zoux. Dongh mbuo ganh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Mbuo doqc liuz Ging-Sou, mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei eix leiz liuz, mbuo ziouc dorh daaih ei jienv zoux. Maiv gunv mbuo daux gaux fai, maiv gunv mbuo ganh doqc Ging-Sou fai, maiv gunv mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh fai, muangx fin-saeng zunh doz fai, mbuo ndorm muonz mingh jiu-baang doic nyei biauv zoux leiz-baaix, muangx Ging-Sou, baaux nzung ceng Tin-Hungh fai, mv fai mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei fin-saeng mbenc njaaux Ging-Sou nyei jauv, mbuo zungv oix lorz jauv mingh taux taux. Mbuo zoux naaiv deix ziex nyungc jauv se maiv zeiz zoux daaih bun mienh ceng mbuo, maiv zeiz zoux longc mengh dauh nyei jauv. Mv baac mbuo zoux se ziepc zuoqv nyei, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo ziouc zoux naaiv deix jauv daaih mbuo za'gengh oix zimh lorz Tin-Hungh, oix hiuv Tin-Hungh gauh camv, oix nitv Tin-Hungh gauh fatv hnangv. Mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo zimh lorz Tin-Hungh, mbuo oix haic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv lorz jienv zimh jienv mingh nor, Tin-Hungh zungv oix bun mbuo lorz duqv buatc ninh. Weic zuqc Ging-Sou ganh laengz jienv waac gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo lorz ninh nor, ninh zungv oix bun mbuo lorz duqv ninh buatc nyei. Se gorngv mbuo lorz buatc Tin-Hungh, mbuo za'gengh duqv nitv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo duqv nitv jienv Tin-Hungh, mbuo zanc-zanc duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc za'gengh maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn. Se gorngv mbuo yietv duqv naaiv nyungc Tin-Hungh nyei baengh orn nor, mbuo zungv maiv haih siou maiv jienv, mbuo nyienz maiv jienv. Mbuo zungv dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei jauv, mbuo zungv nyienz maiv jienv, mbuo oix dorh mingh taan bun ganh dauh muangx. Naaiv deix yietc zungv jauv gapv zunv se dongh mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo maaih hnyouv zimh lorz Tin-Hungh nyei jauv aqv. Se gorngv mbuo za'gengh ngorc Tin-Hungh, mbuo za'gengh maaih hnyouv zimh lorz Tin-Hungh nor, mbuo zungv oix zoux sic daaih bun mienh ceng Tin-Hungh. Mbuo zungv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc haiz mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh nor, mbuo zungv nyienz maiv jienv, mbuo zungv oix caux jienv ninh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh aqv. Duqv buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Mbuo yaac haih jangx jienv gorngv, mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo longc hnyouv zimh lorz Tin-Hungh, mbuo daux gaux, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv ndongc haaix zungv oix zuqc juangc jienv mingh. Weic zuqc mbuo daux gaux yaac benx yietc nyungc jauv mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo zimh lorz Tin-Hungh. Mbuo doqc Ging-Sou yaac benx yietc diuc jauv mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo zimh lorz Tin-Hungh. Mbuo ndorm muonz fei fangv doqc mbuo ganh nyei Ging-Sou, naaiv yaac benx yietc nyungc jauv mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo zimh lorz Tin-Hungh. Mbuo caux jienv mbuo nyei jiu-baang doic mingh hoqc Ging-Sou, mingh doqc Ging-Sou buo biei hnyangx, naaiv yaac benx yietc nyungc jauv mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo zimh lorz Tin-Hungh. Mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo longc hnyouv muangx mbuo nyei fin-saeng zunh doz, naaiv yaac benx mbuo ngorc Tin-Hungh, mbuo zimh lorz Tin-Hungh. Mbuo zoux zingh ginx bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz muangx, mv fai mingh orn mbuo nyei jiu-baang doic tengx ninh mbuo sienx fim henv, mv fai mbuo mingh ganh norm laangz ganh norm saengv zunh kuv fienx, naaiv yietc zungv yaac benx mbuo ngorc Tin-Hungh, benx mbuo zimh lorz Tin-Hungh nyei jauv. Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qangx. Weic Tin-Hungh mbuo duqv hingh Ziouv win-wangv, mbuo heuc cuotv jiex benx diuc singx-nzung ceng Ziouv. Ziouv za'gengh cing Ziouv, Ziouv Yesu benx Ziouv mbuo. Mienh muoz-doic, meih jangx duqv meih mbeix jiex naaiv nyungc mbeix nyei fai? Maaih deix nziex mbuo hnamv gau oix duqv norm iPhone, mbuo haaix zanc yaac hnamv jienv, mbuo haaix zanc yaac siou jienv nyaanh mingh, mbuo haaix zanc yaac lorz qangx bietv nyaanh daaih mbuo oix maaiz norm iPhone. Dongh mbuo hnangv naaiv hnamv jienv mingh nyei ziangh hoc, mbuo ziouc za'gengh mbeix buatc mbuo za'gengh maaiz duqv daaih a'hneiv gau, njien-youh gau mv fungc aqv. Maaih deix mbuo hnamv jienv ziouc mbenc jienv siou ziex hnyangx nyei nyaanh, weic oix maaiz duqv norm cie daaih geh mingh geh daaih zoux gong yaac tengx mbuo gauh mbienc deix. Dongh mbuo hnangv naaic hnamv jienv mingh nyei ziangh hoc, lungh muonz mbuo ziouc mbeix buatc mbuo za'gengh maaiz duqv daaih aqv, za'gengh tengx duqv mbuo camv gau. Mbuo yaac hungh hec beiv taux jiex zeih auv jiex zeih nqox nyei jauv. Se maiv zeiz gorngv taux maiv cing-nzengc nyei jauv, mv baac gorngv taux dongh i dauh yietc zungv ziangh horngh nyei, fioux maengc cing-nzengc nyei, mv baac ninh mbuo jiu tong doic daaih hnamv jienv nqa'haav taux ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh mbuo i dauh duqv dorng jaa. Dongh ninh mbuo hnamv jienv nyei ziangh hoc, wuov dauh dorn yaac haaix zanc yaac jangx jienv wuov dauh sieqv yiem ninh nyei hnyouv. Wuov dauh sieqv yaac haaix zanc jangx jienv wuov dauh dorn yiem ninh nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo i dauh laanh hnamv laanh. Liuz ninh mbuo lungh muonz zanc ziouc mbeix buatc gorngv, ov, ninh mbuo duqv longc jienv benx auv benx nqox mi'aqv, ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic aqv. Weic zuqc yiem 6 yiemc wuov Ndaawitv Hungh gorngv, Yie bueix jienv coux jangx taux meih, lungh muonz zanc yie fei fangv taux meih. Weic zuqc Ndaawitv Hungh ninh hnamv haic Tin-Hungh, ninh haaix zanc yaac hnamv jienv jangx jienv Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv. M'daaih hnangv jiex zeih auv caux jiex zeih nqox nor, ninh mbuo laanh hnamv laanh daaih za'gengh haaix zanc yaac jangx jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Yaac m'daaih hnangv i hmuangv nor, se gorngv i hmuangv za'gengh laanh hnamv laanh nor, wuov dauh auv haaix zanc yaac yiem jienv wuov dauh nqox nyei hnyouv. Wuov dauh nqox yaac fih hnangv nyei haaix zanc yaac yiem jienv wuov dauh auv nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv taux, se gorngv mbuo za'gengh hnamv haic haaix nyungc nor, mbuo bueix njormh mbuo zungv mbeix buatc aqv. M'daaih hnangv auv nqox laanh hnamv laanh nor, maaih deix nqox cuotv jauv go nyei mingh zoux gong, mingh hlaax i hlaax cingx daaih nzuonx. Mv baac dongh ninh nyei nqox cuotv jauv mingh nyei ziangh hoc fai ninh nyei auv cuotv jauv mingh nyei ziangh hoc, muonz-muonz ninh nyei auv yiem wuov coux jangx taux ninh nyei nqox. Muonz-muonz ninh nyei nqox yaac yiem ninh nyei coux jangx taux ninh nyei auv. Naaiv se hnangv Ndaawitv Hungh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh ndongc naaic camv. Ninh haaix zanc yaac jangx jienv Tin-Hungh, haaix zanc yaac dorh Tin-Hungh daaih buih jienv yiem ninh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac horpc zuqc hnangv naaic nor, haaix zanc yaac jorm hnyouv Tin-Hungh, haaix zanc yaac hnamv jienv Tin-Hungh yiem, yiem hnyouv jangx jienv Tin-Hungh yiem, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix baaux nzung ceng Ziouv, oix buoqc zaangc Ziouv, oix duqv yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo duqv yiem jienv ninh nyei nza'hmien nor, mbuo ziouc za'gengh njien-youh orn-lorqc haic aqv. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix ziux goux mbuo. Tin-Hungh yaac oix tengx mbuo duqv hingh jiex. Mienh muoz-doic aac, naaiv se bun mbuo yietc zungv zuotc nyei jauv aqv. Mbuo yaac horpc zuqc zuotc jienv Ndaawitv Hungh. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh, yaac maaih hnyouv zimh lorz Tin-Hungh. Haaix zanc yaac jangx jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, jangx jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, liuz Tin-Hungh ziouc oix ziux goux mbuo. Hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo hingh jiex nyungc-nyungc dongh hoic mbuo leih Tin-Hungh go nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx oc. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh baengh orn nyei. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Duqv buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie Yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Yie cingx Njoux Ziouv, yie cingx Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Yie cingx Njoux Ziouv, yie cingx Njoux Ziouv